ils installé à la lycée Diwan, nepel en erergoz hag ar Leuren Glenmore. Amman ez eus ar cinéma ar c'hezeg glaz hag ben nebeut evo krouet un tigouren. Amañ eo staliet al lycée Diwan, nepel eus lec'h an erergoz al Leuren Glenmore hag cinéma c'hazeg glaz. A ben nebeut evo ti ar gouren ivez. Amañ ema staliet al lycée Diwan. Et al lec'h an erergoz al Leuren Glenmore cinéma c'hazeg glaz. Amañ ema staliet al lycée Diwan nebel eus lec'h an erergoz al Leuren Glenmore hag ar cinéma c'hazeg glaz. Hag a ben nebeut evo ti ar gouren ivez. Setu, ne ket achu al labourioù, kreskan ar al lycée hag ezon moussalioù a zo. Hag a ben nebeut evo tu labour en un doare dispar al lycée. Setu, ne ket achu al labourioù, kreskar al lycée hag ezon moustalioù a zo. A ben nebeut evo peadra da studia en un doare dispar al lycée. Setu, ne ket achu al labourioù, kreskar al lycée hag ezon moussalioù zo. A ben nebeut evo peadra da studia en un doare dispar al lycée. Setu, ne ket achu al labourioù, kreskiar al lycée hag ezon moussalioù a zo. A ben nebeut evo tu laborat en un doare dispar al lycée. Staliet ebet al lycée-mañ emin ar c'hant nanteg a pevarugem. Labourioù zo bet forzh pegement. Bremañ e vez implije da lodennoù koz, men ne bad ket. Savet ebet al lycée-mañ e min ar c'hant nanteg a pevarugen. Labourioù forzh pegement a zo bet. Evit ar poent evit plijet savadennoù koz, met chanchario a ben nebeut. Don araio Jean-Yves Le Drian amañ evit digeriñ al lycée en un doare officiel e miz du. Staliet eo bet al lycée amañ e min ar c'hant naotek a pevarugen, labourioù forzh pegement a zo bet, evit ar poent e vez implijet lodennoù koz, men ne bad ket. Digoret evo en un doare officiel gant Jean-Yves Le Drian e fin miz du. Nebel emañ ar bowling, ar skatepark, tachennoù sport, setu bremañ fin al labourioù, nir labour. Kantrugen lisiad, mat gant gambreier bihan, preizioù a strinkadennoù e pepini. Met le chou eo dija, red evo prientiñ digoradur al lycéal e broleoù a ben nebeut. Nepel e vez kavet ar bowling, ur skatepark, tachennoù sport, setu bremañ fin al labourioù, nir a labour. Da c'hantrugen lycéad staliet mad gant gambreier briand prevedoù a strinkadenn e pepini. Met leun chouk eo dija, red evo prientiñ digoradur al lycéal e broleon a ben nebeut. Nepel e vez kavet ar bowling, ar skatepark, tachennoù sport, setu bremañ fin al labourioù, nir a labour. Da c'hantrugen lycéad staliet mad gant gambreier bihan prevedoù hag ar strinkadenn e pepini. Met leun chouk eo dija, red evo prientiñ digoradur al lycéal e broleon a ben nebeut. Nepel e vez kavet ur bowling, ur skatepark, tachennoù sport. Bremañ fin al labourioù, an holl lycéidi a zo staliet mat gant kambreier a fesomp, prevedoù evit an holl, a strinkadennoù, setu. Met leun chouget. Fecus TV.